So today we're going to get into some German rap, some modern German rap, and just hear their story, hear their perspective on what's going on that side. So I'm not sure if I'm gonna know how to pronounce this, but is it DELIL and AZAD GHETTO, and this is produced by MAGGAZ, Spirit, and Young ARES. So I'm ready to get into it. With that being said, we're smoking all my dragons, divine, righteous, almighty, greats, overachieving, never slacking. Here we go. Original link in the description. Du hast doch gesagt, ich hol dich raus, Kreie, ich warte immer noch. Das Einzige, was mir geblieben ist, sind nur noch die Erinnerungen. Ich seh die Bilder und sag, ach, wir waren Kinder noch. Wir waren Kinder noch, die spielen am Block. Und diese Kinder wurden groß, wurden zu Dealern am Block. Warte, bis Lieferung kommt, wart auf den nächsten TP. Ich falle tiefer ins Loch und such das Licht im Gebet. Wir wurden groß, machten aus Not, alles aus Milchbull für Brot. Ja, weil ich muss. Kreie, du weißt nicht wieso, frag dich wieso. I love how they did the background vocals there as he raps. It just adds a really nice sounding effect. I really like that. The engineer knew what he was doing for sure. Lieferung kommt, wart auf den nächsten TP. Ich falle tiefer ins Loch und such das Licht im Gebet. Wir wurden groß, machten aus Not, alles aus Milchbull für Brot. Ja, weil ich muss. Hey, du weißt nicht wieso, frag dich wieso. Scheiß dich auf die Million, weil wir denken groß. Hör die Stimme in meinen Kopf und frag, ob das wirklich meine sind. Bis hierher lief es gut, frag, wohin mich die Reise bringt. Ich guck in den Spiegel und vermiss das kleine Kind, egal wie reif wir sind. Du hast verpackt, gemacht, gedealt, geraubt. Die Last, der Kampf, der Krieg zu Hause. Du bist gefangen, gefallen, auf Knie, steh auf. Du schaffst, es gibt nicht auf. Hey, willkommen. Woo, this is fire. Hold on. This is fire. And I'm not even the type to stop like that, to stop while I'm playing music. But I gotta say, like, it brings me to, especially being a New Yorker, it brings me back to that 90s hip hop. And to see that there's still so many people overseas keeping it alive. More than in America, to be honest with you. It seems like it's the people that's overseas that's still sticking true to the art. Steh auf. Du schaffst, es gibt nicht auf. Hey, willkommen im Ghetto. Bruder, ich bin da, wenn du mich brauchst. Immer noch warten auf Rettung. Im Dunkeln geht dein Licht auf. Du wirst sehen, du kannst sehen. Groß geworden, Bruder, in der Hood hier. Stanni, jeder Zweite hat das Gift in dem Blut hier. Kopf ist voller Krisen von den Dramen, die zu Hause laufen. Nur Probleme, die man sieht, sobald die Augen auf sind. Erstmal wieder raus und mach alleine Keule drehen. Schädel sind benebelt, Bre, Alltag hier bei 9 von 10. Schwer die Last hier auf den Schultern und getrübte Blicke. Bragianer ist am Drücken und Gemüter ficken. Hood life, bitter süßes Leben, Rose voller Dorn. Sind verloren, der Weg nach draußen hier ist so verworren. Gehen auf den Scherben, die Hayat uns hinterlassen hat. Zieh am Hisch, damit ich die Erinnerung verblassen lass. Mehr oder weniger, doch Bruder, alle haben Schaden. Gegend voller Menschen, Bruder, alle tragen Narben. Stehen im Schatten, Bruder, denn der Block ist vor dem Sonnenlicht. Bauten in der Gegend sind aus Kummer und Beton Du hast gemischt. verpackt, gemacht, gedealt, geraubt. Die Last, der Kampf, der Krieg zu Du Hause. bist gefangen, gefallen, auf Knie, steh auf. Du schaffst, es gibt nicht auf. Hey, willkommen im Ghetto. Bruder, ich bin da, wenn du mich brauchst. Immer noch warten auf Rettung. Im Dunkeln geht dein Licht auf. Du wirst sehen, du kannst sehen. Bruder, ich bin da. Im Dunkeln geht dein Licht auf. Du wirst sehen, du kannst sehen. Crazy to see that. Because them showcasing their reality is showing how a lot of us are very similar. Because, like I said, I'm from New York, and even looking at just this beginning intro right here reminds me of New York. You know, the tall buildings, and to see them, it's like their mannerisms, everything is like the people I grew up around. You know, very similar. They're talking about the ghetto. They're talking about it seemed like he was telling a story. I wish I had better subtitles so I could really catch it better. But you could tell he was telling his story. They were telling their story, and showing from childhood and just growing up and still being connected to that essence. You know, they didn't stray away from that. And
Tales from the Underworld. It's the same story you get when you go to anywhere around the world, whether that's in the UK, what they call the inns, whether that's in the hoods of America. You go and get somewhat of the same story because it's Tales from the Underworld. And when you come from the underworld, there's certain things that you are going to understand understand more than someone who is always a bit more privileged in life. It could really build character. You might be the type of it might build a type of character where you're like, you know what, let me go walk that old lady across the street, and people don't understand why. Someone might be looking at you like, come on, man, we got somewhere to go, and it's very important for you to do that. You know, the underworld teaches you those type of lessons through some rough lessons you learn, but it definitely builds character. So when you may talk a certain way, your mannerisms may be a certain way. Once again, people who are a bit more privileged, they may not understand, they may not get it. But I tell you right now, if there's any angels working on earth, right? Guarantee a lot of them in that underworld, you know, with the forgotten, with the forgotten, you know, not with the forgotten, you know, the places people don't like to look at, or the places people like to judge. And I get it why people would judge these places, but you just got to understand, you know, there is a lot of roses growing from concrete. Shout out to Tupac, you know. I'm pretty sure that was his quote. But with that being said, that was amazing. Loved it. Original link in the description. I loved the DJ scratch. I loved the production. Everything about it was awesome. Shout out to those guys. Much love to those guys. Original link in the description. Check more of them out. If you enjoy this reaction, definitely don't hesitate to hit that like, that subscribe, with that notification bell for more. Much love.